Ia. 28 na battalion. 28 Battalion Camp. Ini 28 Battalion Camp ini headquarter ar·ki. 20 headquarter. Ia, chinga highway-ona sokbaha. Oi. Da·o, ia, brother-ni nokona, so, adasani 28 Battalion. Oh, 28 Battalion Camp-na ia. Assam Rifle. Assam Rifle. Ia, both side, wall. Oh, wai, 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 gimikan dia. Ia, camp ga·sue tarijok. Quarter-ba donga. Oh, wai. Headquarter. Ia, the firing field. Oh, firing field. Oh, no. Mai benggen, guatenggen chi. Kailasahar. Sokbana bang·e jokba mo? Kailasahar? Oi. Oh, soknajok. Oi. Bang·e chel·jajok. Bang·e chel·jajok, oi. Ramade bilongen nama, highway sajokona. Aro nite hilly region-ba komiakonde, na? Hill. Oi. Na, nite hill nai. Andakpilede dongjaba mo? Hill dongja. Oi, oi. Ramarang nama, a·bride indakpile dongjana. Bagaimana? Ini gital tarigipa highway ar·ki. Oh, highway gital. Iade, ia Tripura-oni uchi Assam-ona i·gipa highway-de ong·ja, mo? Ia, Assam-on iaba. Assam-on, oh, Assam-chi jokanga rama mo? Acha. Deba ua maiba gita iangna nanga. Kailasahar gita mo. Uako napake. Iara Kailasahar-ara, oh, mai bate district-ni head sim hai? Headquarter sim? Unakoti district. Ha? Unakoti. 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 Oh, Unakoti district. Ade, ua district-rangkoba na·songni Tripura state-ni district-rangko angade indita ma·sikuja. Bimungankuja. Eight district donga. Oh, eight district donga. Acha. Bajalang donga. To ia highway-de Kailasahar ong·emina, Dharmanagar ong·emina, Assam-chi ia. Oh, Dharmanagar gita. Oh. Mija chingni ibo Dharmanagar chinga. Stay ia, rail station. Train. Train, no. Train station. Ui dui Dharmanagar ong·emina, Assam-chi ia iangna, ia highway-de. Acha, acha. Biapde bilongen an·senga. Plain ong·animan an·senga. 10, 15 minutes nangno sokna. Oh, acha, acha. Minute 10, 15-rang nangkugen. Aia, bilongen rama nama dal·e. A·pal game cha·aneba dal·prat ta. Acha, na·songora indake bagan bari dakna a·akora government-niko ra·ama, ma na·song Meghalaya gita nokmade dongama dongja na·songa? Nokma? Bagan na? Suppose a·ani malikara sawa, government ma? Hani malik na, iaba donga, public-ba donga. Public-ba donga. Government-niba jaga donga, public-niba donga. Acha, acha. Bagan ka·goa to, an·tang brimina bagan ka·ongjoka ar·ki. Acha, an·tang brie. An·tang brie. Ia bria banoniko brina nanga? Bria to mande chani bringo ar·ki. Age je malik dongko, malik to saksa pallonga. Au hai. To ui register ka·emina song bringo ar·ki. Acha. Government-ni jagakode inode ra·na man·ja. Ra·na man·ja. Acha, saksa mandeni a·a indakpile dal·erang dongani? Suppose nangoniko anga bagan brigen, a·a brigen bagan daknamo. Anga a·a dal·e bria ong·ode nangoniko brigen. Nangode ta a·a dal·ara, dal·e man·ara maike man·a? To, na bagan ka·na jodi na hako birode. To, iade, mane, jemon, iade area to dongno. Oe. Khanisa ba, khanigni ba, gondasa, gondagni ine dongno jaga. Acha, acha. Ya. Dongna basni jagako bino, ui jikni jagani registration-na ka·na nangno arki. Acha. Registration ka·emina, ye jagade nangni bimung ong·arino arki. Oh, oe, acha, acha. Kintu to na pore nang birude, iade na, ino bagan ka·naba, ba jeko na, nangni ichcha moto na ka·na man·no arki. Oe. Kintu iade abar government-ko na tax on·na nango arki. Government-ni tax on·na nanggen. Jagani tax arki. Oe. Ia, kattani katta chingara a·dokni, a·dok gimik gimikni nokgipan nokma donga romo, nokma. Maseko nokmako? Nokma. A·king nokma, oe. Ya, mane A·chik mandeni moddhe. Oe, headman. Songode donga. Oe, song donga. Nokma, song nokma kan. Oe, nokma, nokma, ia nokma on·jokode chingade, ia a·arangniba bian nokgipa. Oe, ia a·a joto, chingade boundary dongamo. Ikon dulun ine agana. Dulun aro map dulun ine agana. Uarangni nangni a·doko baita kilometer square a·a donga mo. Uarang gimikni nokgipade ua nokmasa. Ine gimin chingchide government-ni a·ade dongan dongja. Meghalaya-ode. Meghalaya-ode government-ni a·ade dongja. Maiba development-ko dakna nanga ong·ode, ua nokmaoniko a·ako brena nanggen, government-an. Oh. Ulta sabamo. Te na·songde, na·songode Tripura state-ode public-rangsa government-niko a·ako brena nanggen. Na? Na, ia, inode public-niba ia ha donga, government-niba ha donga. Government-ni je ha donga, iade keu inode ra·na man·jana ikode. Oh, darangba brena man·jawa. Iade brena man·jana. Iade government-ni je jaga donga, government-ni jagao government, mane, je kono development-ni kam ka·na man·gen. Acha, acha, acha. Keuni ia nangja, permission nangja. Oh, acha, acha. On kono project, government jodi project, kono project ka·na amode, ui project-ni location jodi nangni ha brigipa jagao gagode, to government nangchani hako briarino. Brena nanggen. Brena nanggen. Acha, indake dongamo, na·songo. Government nangni jagako ra·na amode, ra·na man·no. Oe. Kintu nangko ia on·nimina, jagani dam on·nimina, bia ra·no arki, government. Acha, acha. Ia a·ani damrangko on·nimina. On·nimina ra·no. Ia a·ani value gita baita square jemon ei, maibarang donga. Ei je highway-ko banaijok na, gital highway-ko je tarijok. Acha, oe, oe. Ei gital highway tarinani iangmina, ei je jagarang je ra·jok. Side, side-o. Ei, iade jaga to government-ni gimik ong·ja. Oe. Kisu jaga to manderangni dongamo. Oe, oe. Te, ui jagako government, ui mandechani brena nangjok arki. Oh. Tangka on·nimina. Erpore giya ei highway-ko tarijok arki. Acha. Oh, keuni baganni jangchicha iangjok. Oe. Rama. Saniba bagan. Te ui bagan je, jeni bimino bagan donga. Biko basni jaga bini iangjok, jagani porimap onusare tangka on·nimina, government jagako, iako, hako brijok arki. Oe, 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 acha. Mane compensation. Compensation. Compensation gamna nangjok government. Acha, suppose ia rubber baganrang dal·a dal·a dongbamo Tripura-ode, an·ching North East-ode Tripura-ban rubber bang·batanimina record-oba donga. Government-ni record aro survey-oba dongamo. Ia nikenggipa gimin ian rubber baganara. Ui, samtangtang nikenggipa bagan. Iarangara, acha jeba ong·kan A·chikniba ong·a, ong·jamaina Debbarmarangniba ong·jamaina mo. Indiba public-ni ong·a iade mo. Public. Acha, ia nikenggipa rubber baganrang gimikan government-niko a·ako brena nangjama bagan daknara? Iade government-ni jagako to brena man·jong a·chik. Brena man·jamo? Palaba paljawakon bisongde? Acha. Government-ni jagade, government-ni jaga ikode khas jaga agano arki. Acha. Iade mane gimik iani to registration donga. Oe. Te government-ni je jaga iade khas jaga hisabe registration donga arki. Ia jagakode keu brena man·jano. Acha, thik. Ar na brioba ikode register ka·na man·jano. Government-niko breakode? Na, government-ko to, government to nangcha paljano. Oh, paljawa. Paljawa. Na, on suppose na dingtang mandecha na brijok. Government-ni jagakon brijok. Kintu na ikon jo registration ka·na iangno. Oe. Na·a registration ka·na man·ja. Man·ja. Ar government-ni jagade na·a brina man·ja. Ar government nangni jagako nangode, development-na work-na nangode, bia ra·no arki. Nangchani bri ra·no arki. Mane compensation on·no arki na. Compensation on·no arki na. On·gen. Acha, mingsade indake ong·gen. Ia Tripura state-ni a·rangara maidake mitam originally mo, original mitamrang maidake public-ni ong·a, mitamrang maidake government-ni ong·na nanga iara. Suppose Assamrangba badiken ong·a Assamranga, ia rubber baganraran. Indake mana. Iade gimik manderangni rubber bagan. Private. Oe, oe. Personal, iade personal arki agam. Oe, personal. Indake mana originally-de a·bachengaonide mitamrang public-ni ong·baa, mitamrangde government-ni ong·baa, iara maidake ong·na nanga, a·bachengara. Ong·ode gimiksrangha, chingni Meghalaya gitamo, gimiksrangha government ia ong·ja, nokmani ong·na nanggen. Acha. Chu·gimik mo. Whole land mo, chu·gimik a·rangan nokmanisa ong·na nanggen. Na hoile government-nisa ong·na nanggenchim mo. Deba, ianode, mitamde, kijani 50-50 ong·akon government-ni aro public-ni a·a mo. Iara maidake original maidake indake ong·basai. Original to indigen choli bongjok arki. Indigen choli bongjok. To Meghalayani na·songni, na government-chani na brina man·gen, nama? Dongja, government-ni a·an dongja. Government-ni a·an dongja. Dongja. Meghalayade ne. Government jodi a·a nanga, development-na maikoba a·a nanga, suppose ge·sa maiko district-ko headquarter-ko tarina man·jok mo, district songanigimin, district on·atani, district gital on·atanigimin headquarter ge·sa tarina man·jok. Unan a·a man·jawa, nokmani a·akosa brina nanggen. Indakesa chingchide, Meghalayade. Oh, government-ni kono ha dongja. Government-ni a·a dongja. Banobarangba dongja, government-ni a·ade, damsamangba dongja. Indake mana, nokmani a·akosa briaro. Development-naba a·akosa bria, nokmani a·akosa. Aro indake highway-rang tarigen, public-ni a·ako ra·angna nanga, urangna compensation gamna nanga. Acha, ikode na·songba daka mo. Indake mana chingchade totally nokmani a·a. Government-ni a·ata, nokmani a·ata ong·ja mo. Totally, that means totally public-ni a·asa. Public a·a. Oe, ukosa rangcha singna sikengaro mo. Ia Tripurara maike a·ata government-ni, a·ata public-ni ong·na nangachim, original maike indake ong·ba ukosa. Inde, indigen choli bongjok arki. Oe. Skangen indigen choli. Skangen inde cholibaenga mo. Mane je, ianode pura Tripurani je ha dongjani, pura Tripura hani registration donga to government-cha. Acha. O, nangni brigipa hade, nangni bimungkon registration dongba. Ar je iani hani registration dongjano, iade government-ni ha. Oe. De, ui hakode keu brina man·jano. Na ino mamungko ka·na man·jano. Oe. Tokon onek ia donga, song ekdom bring ningacha donga, je government-ni hao bagan tagan ka·e donga manderang. Acha. De iko government-ni, mane government hamode iko anytime on·pila nanggen, return ka·na nanggen. Return, government-ni iko ra·rino arki. Government ra·aigen we. Dona, suppose government-ni hako, hao nok rite dong, nok ritjok, biap tarijok. Government-ni hao. Oe we. To government je mane anytime nangni biapko biatna man·no arki. Oe. Mane destroy ka·gen. Destroy ka·gen government. Oe. Ar na an·tangni bimungo na hako ra·ode, ikode government mamung ka·na man·ja. Oe. Na ino jekunu biaba kam ka·gen, jekunu eba na ritbo no, biap taribo, nok ritbo ba na bagan ka·bo, jekunu ka·bo na. Ikode government-de nangchani mamungko ia ka·na man·jano arki. Oe, oe. An·tangni a·a ong·ode. An·tangni a·a. Oe. Ia matchun dakple bang·ade na. Ba. Ia nikata gimik. Jokkan. Pura hapalrang, dal·a hapalrang. Oe. Hapal dakpile dal·a. Chibakde Bangladesh ong·jama? Ha? Edo Banchadam ga. Bangladesh-de aro ia. Oe. Arsa ma·gipa tusi. Iade ia pura Manipuri song iade. Iade. Manipuri song. Skango Tripuri raja donganamo. Haida ua somoioni public-ni a·arangba ong·bana man·akon. Rajani somoide government-ba free ong·ja. Government chalainaba free ong·ja. Rajani jako ong·ani gimin. Rajani system-de dingtangsaba. Oe, rajani sason system, mane rajaba government ge·sa ong·a ong·ade. Indiba uni maibade dingtangsa. Ua somoirangoni haida public-rang a·ako dingtangmancha ra·rikgiminrang dongakon. Iade, mane, Tripurani history basakni ma·sia anga. Iade Cha bagan. Iade chokkarang porijok je lekha ia donggiparang porijok je. Oe, oe. India jokhon independent man·amo. Oe, oe, oe. To Tripurakode, mane, Indiani iao naripja. Indiani loge jug khaja ar ki. Acha, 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 oe. Indian Constitution-o napjamo? Napja. To Tripurade ia dongamung, independent dongamung. Acha, acha. Bia jekunu cha, bia jekunu ia chabak, bia iangna man·a. Oe, oe. Bia Indiani loge, Indiani chabak ibana man·nonga. Oe, oe. Bangladesh chabak iangna man·nonga. Acha, acha, acha. Ede pura independent dongamung. Independent donga. Te jeko kina ar ki, je kothako kina ba golpo kina. Oe. Te ui somoi Tripurani je raja dongamung. Raja donga. Toba statue donenga uchi. Te Tripurani raja nikjok je Bangladesh to Purbo Pakistan dongamung. Acha, acha. Pakistanni under dongamung. Bangladesh de? Bangladesh, oe, oe. 71-ni skang. 71-ni skang. Te East Pakistan. East Pakistan. To mane Tripurani raja nikjok, East Pakistan Tripurako mane attack kana amungjok. Acha, acha, oe. Oh, acha. Indigi ia jokhon ia nikjok, tokhon Tripurako ia dakna, Tripurako save kana. Ui Tripurani je raja dongamung, to Indiani loge jukto ongjok ar ki. India government-ni loge merge khajok ar ki. Oe, oe. Mane ui East Pakistan ia chani Tripurako save kana. Acha, acha. Merge khajok ar ki. Unoni de pesa. Tripura to Tripura Indiani ninga ibajok, Indiani loge jukto ongjok. Oe. Kailasahar iao naparijok chinga. Highway de uicha iangarijok. Right sabak iangarijok highway de. Oe. Chinga to abar ui alada rasta napjok ar ki, ramao napjok. Oe.